Guys, see the outfit. Bayita safari. Joga gapantaro kagakoboye kari aho ngaho. Katshiraho ka made in Rwanda. Ewana ubungubu ibintu bimeze fresh. Nukumva ngiye ku majob umeze rero nambaye nk'umuntu w'umupapa nyine wiyubashye mu kuntu. Urabibona? Ubu hano nta muntu wagucishimishije. Na restaurant wajya kuriramo nyine ukakadendo bayishakisha. Ariko restaurant ngiye kuriramo ndakigishuri. Kanje ku majob. Yo. Yes. Jiuka. Good clothes. Niwe jibamba isa. Ewan. Nukungu kuba bimeze kubita agasaha gashyashya. Aha. Kata ujya ku majob ibintu bimeze neza. Ha. Ngamura ariko. Adama bavuze ati nago wajya ku kazi utambaye akantu kagasaha. Murakabona. Unayipata. Isaha igura nk'indege. Sawa rero ubwo turi kumushaka urakoze. Nyose kugiye. Musikintu jalaye. Ngo nta kintu. Oh, naye nyina nagwaye akabizu. Ubwo turi kumwe. Garukira aho ngaho. Nibishobora njya kwezi kundi bukere. Nabyibuha ngo nabyibuye. Fata ka breakfast. Umuntu ugafungura ka mu gitondo. Ashe mu yindi kwiyarurira oyibaze. Wabizanye ku meza byaraje. Mamaze gukora ka siporo nkahita mfata bayita recuperation. Sigaye nterura icyuma. Sigaye nterura icyuma. Mwembe manze murongo. Maze yaje. Mwembe murongo. Gosta capumi se cosino. Chama ça. Manda.